Kinda brown. Ekwe kiin ej ri-kōṃṃan ṃōñā ro an Imo. Ekwe jota wōt. Iọkwe ri-Ṃajeḷ, ri-Ṃajeḷ rej ad wōj. Brown, yeah? Brown? God loves me, he can do anything. If I run Kōj ñe kwōmaroñ letok kiiō juon amin leḷọk. Ṃool tata. letok jidik ñan juon. Bwe en eḷap, bwe en kajoor wōt. Letok jidik ñan juon. Ekwe, jān ṃaṃōḷ in, ikōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan aolep ro raar kobatok ilo rainin an bajjidikdik. Meñe ejako bubu ro āinwōt jinen jemān ro raṇ, jinen jemān ro. Ak ij kaṃṃoolol Irooj ñe ejako. Ekwe, ejjeḷọk naan eṇ eḷapḷọk wōt. Ña ejjeḷọk ñan ḷọk ke ej juon aō brother ilo ikijjien family kaṇ ilo Jabōli. Ej ḷọk eo Ḷowañ. Im ej juon eo me ej. Ekwe, rūtto tata, ekwe, ij kaṃṃoolol ḷọk bwe ekar kobatok ilo jota in rainin. Eṃōj, ejjeḷọk aō meḷeḷe in kar kobatok koṃṃool kōn aṃ eoron kūr ilo rainin, brother. Im jet būruon family, ilo naan in kaṃṃoolol ñan aolep. Ekwe, ejjeḷọk ḷọk bwe en ba Koṃṃool, brother Larry, naan in kaṃṃoolol. jikin Mājro ej men eo aiboojoj. Ilo kōṃṃan aō jab lukkuun kwaḷọk iaer, ñan ro ear kaṃṃoolol Anij kōn jọteen in im kōjparok im ḷōmṇak eo an bwe jen kobatok ilo iien in aorōk ñan ḷaddik in jibwid im nejid. Im ij lewōj naan in kautiej ṃokta ñan irooj eo, irooj ko an, aḷap ro, rūkaki rein ṃōj, jemed, kabuñ. Koba koṃwōj aorōk kōn kuṇaō ñan irooj. Ekwe, jikin in ij kōnnaan ke jabdewōt. Im ḷaddik in me ejañin kobatok ippān ej jabdewōt. Rūkaki rein me rej wūnjeṇ kabuñ kein ad, rej bar ṃōṇōṇō kake, rej bar jabdewōt. Im jabdewōt ejjab aiboojoj ḷọk, ak elōñ men ko rekwaḷọk. Im elōñ ej ko. Im kōnke iien in, ej ṃōṇōṇō im lewōj an baaṃle in kaṃṃoolol koṃwōj kōn aṃ kar kobatok im bōktok juon jilkinḷọk ṃōṇōṇō ñan ḷaddik in nejid wōj jibwid wōj. Kaṃṃoolol jinen im jemān me raar ettoḷọk jān kōj ilo Big Island in, ak kobatok ippān im bōktok ḷaddik in nejier ro bwe ṃōṇōṇō im kōjeraaṃṃan rainin. Ebar aerḷọk naan kein aō bwe jej jeḷā ta in im jej kobatok kake. Ak leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan rūkaki rein, jinen im jemān ḷaddik in kōn aer kar kobatok ippān ilo Big Island in. Im iien in ña ij kūr ñan aolep ro ri jabdewōt, utuutu ri jabdewōt. Im kobatok aolep ri dike ro ilo ijin, āinwōt ke ḷaddik in ej bar jab ḷaddik in dike. Im ewōr ri dike eo bar kobatok. All right, music department ñe eban kwaḷọk juon alen bōd. Eñin alen juon ṃōṇōṇō. Music department ej meñe. All right, wewe ilo bwilōñ alen in. All right, music department, ilo juon alen. Koṃṃool, koṃṃool. Ñe elōñ jān kwōkōṇaan bar ke, wōnṃaanḷọk, wōnṃaanḷọk in. Ñe kōjeañ maroñ ke kabbokbok e doon im eḷaptata kabbokbok e birthday boy eo etōprak raan eo an. Jipañ dikdik ko ñan jipañ ḷapḷap ko ekōṃṃan bwe rainin en tōpar. Rekōpatoroḷọk ñan aolep baaṃle kein rein ṃōttad, eklejia kein rekar kobatok rikaki rein. Rūtto rein ad rej rūtto kōjeañ ilo jọteen in rainin. Jen bar kaṃṃoolol bwe jibukūttok jepḷọk eo. Iọkwe bwe kōjeañ en kar bar aetokḷọk iien kein ad ak jejeḷā ke kōjeañ ej ruwamāejet jikin. Jikin ejjab jikideañ, ak ij kaṃṃoolol bwe jebar maroñ in kobatok ippān doon ilo turin mejān doon im enjoy e raan eo an kar Aiṃo tebōḷ ro. Āinwōt ami loe, aiṃo meḷeḷein āt in. Etan bar meḷeḷein āt in rikaki, āinwōt kwōj kōmeḷeḷe. Anij emaroñ ke men otemjej. Āinwōt ami wōj jeḷā ke rikaki ro ekar ejjeḷọk nejier. Ij jab meḷọkḷọk ke aolep iien erro ej contact tok kōmro kōn ajri raṇ nejimro. Ak kiiō Anij eṃōj an kōjeraaṃṃan erro kōn likao in nejierro. Kab ledik in nejierro. Āinwōt an kar tikōn eo kōmeḷeḷeiki ke rej eṃṃakūt ilo 13 raan. Im rej likūt ijin ñan jikin jerbal eo aer ilo Tulsa, Oklahoma City. Ñe kwōnaaj etal jekōrḷọk, pukot rikaki ro. Ṃōṃ ej bar pukot juon ak kwōnaaj etal bar rikaki ikar birthday kiiō, ṃweo ej kiki ṃweo. Ñe ebar kakiki ṃweo, koṃ ba tok bwe ereañ ke ereañ bajjek ren kōnnaan. Eṃṃan. Ak koṃ eṃṃool, kōjeañ naaj jar im kōjeṃḷọk iien in āinwōt ke ej bōktok awa in eṃṃakūt eo ad jān area in. Jenaaj jar ippān doon, ñe jemaroñ jillọk ṃokta jān ad wōj koba ippān doon im jenaaj an juon wōt eoon in al in im ṃootḷọk rainin im ālikin jenaaj jar im kōjeṃḷọk. Emootḷọk rainin im maroñ ej itok, O jen keememej bwe āindein bok in armej epaak. Ewōr ñan ejjab ren pād wōt, ak jen jar ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, Kiiñ in lañ im laḷ, Anij eo an men otemjej, Anij eo ej ruletok kab Anij eo ej bōk, Anij eo ej kōjeraaṃṃan, im Anij eo ej kauwe. Kōmij kaṃṃoolol bwe ejjab bōjrak aṃ wōtlọk aṃ kōjeraaṃṃan ioom ioon mour kein am. Āinwōt juon iien im rainin kōmij kobatok im kar witness e jān jinoin peḷḷọkin iien in ilo ṃool jān kar jinoin aṃ kar kōpooj men otemjej ilo rainin ñan kiiō kōm pojak in kōjeṃḷọke ippaṃ. Āinwōt ke kwōj jinoin, kwōj jeṃḷọkin, im kōm kōṇaan likūt aolep am honor im kaṃṃoolol ilo kwe Anij eo me ej aṃ likūt pejñak, aṃ jikin kone, aṃ Irooj in aenōṃṃan, juon eo enaaj lelōñḷọk kōm, kōjparok kōm jān aolep men in kauwōtata otemjej. Bar juon alen kōmij likūt am kōjatdikdik ioom, ñe kwōnaaj kōjepḷaak kōm jān ijin meñe ṃail kein rūttoḷọk jān kōm, ak Anij Jemem ilañ kōmij jar bar juon alen bwe kwōn kōjparok am ettōr jān jikin ñan ijoko kōm wōj kar itok jāne. Im kōmij jar kōn protection eo aṃ, kōjparok eo aṃ ioon aolep ro rej jibwi jebwe kein ñan ilọk ñan kapijuknen ko aer. Aṃ enjeḷ in kōjparok, im eḷaptata kōjparok kōm ilo boñōn in. Kōjeraaṃṃan aolep ro rekar kobatok ijin, ro raar jab maroñ Irooj, kōmij bar lewōj er. Kōjeraaṃṃan family in, kōmij bar kaṃṃoolol kōn aṃ kar kobatok ippāer. Ilo etan Jisōs am wōj Irooj, im am wōj Ri-lọmọọr, āindein kōmij jar ippān doon, koṃṃool wōt. Amen, amen.